Be tinan ba tinan la hotu, ita be laran luak rohan-laek. Tulun ami hanoin nafatin katak ami-nia moris hotu lalais de'it. Ami-nia oras atu mate mós ami la hatene wainhira. Halo Ita-Boot nia Espíritu leno dalan mai ami, atu bele moris iha justisa no moris santu nia laran, loron kalan iha ami-nia moris tomak. Nune'e ami ho Ita kreda serví ho roman fiar nian, ksolok laran metin loos nian, iha ksolok Ita reinu nian. Na'i Jesus Kristu, Ita Oan be Maromak ho Ita, hamutuk iha Espíritu Santu. Maromak horik ho imi. Maromak be tomak na'in haraik bensaun ba imi hotu, Padre, Filho no Espíritu Santu. De seguida, cerimónia funeral. Passamos ao momento de honras militares das Forças Armadas para o enterro. Tuirmai, ita tama ba momentu haloot saudozu. Iha sesaun ida-ne'e sei hala'o onra militár. Ita-nia serimónia hatún saudozu ba kampa. Pela pelo Tenente Bonifácio. Rona, rona. Por favór, ida rona protokolu. A seguir é a entrega da bandeira nacional, bandeira da RDTL. Convidamos o filho do saudoso, o Pablo, para vir cá. Tuirmai atu entrega bandeira nasionál, ami konvida oan mane boot Pablo atu bele hakat mai oin. Mai kedas hamriik iha saudozu nia oin. Tuirmai, ami konvida Sua Exelénsia Vise-Primeiru-Ministru atu entrega bandeira RDTL ba saudozu nia oan mane boot. Tuirmai, sei entrega votu de pezár husi Prezidente da Repúblika, ami konvida oan mane segundu Vado atu bele hakat mai oin. Tuirmai, ami konvida Señora Xefe Kaza Sivíl, Doutora Henriqueta, atu entrega votu de pezar husi Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika. Antes ita tama ba programa tuirmai, tanba oan mane na'in-rua husu atu viva lai ba sira-nia pai ba ohin ikus nian, permite ha'u atu fó viva lai ba Señór José Honório. Viva Señór José Honório! Viva Lukudala! Viva! Obrigada. Tuirmai ami konvida faluk no oan-kiak, maun-alin no feton sira atu mai kari rai ikus nia ba saudozu. Dili, kau sobu kan nete mai. Tanba ita sei hein taka kampa, Oan-Mane Pablo sei hato'o poezia, ita hein kampa, Pablo sei mai dirije poezia ida akompaña taka kampa. Hodi nune'e ha'u konvida Pablo atu bele. Kansela tanba Pablo la. Desculpa, mas tá assim. Livro agora. Por causa de horas, permite-me dar continuidade, dirigir para dar continuidade ao nosso programa. E convidamos o chefe do gabinete do MESC, o senhor José Boavida, para nos relatar sobre os trabalhos feitos ao longo do mandato de Sua Excelência, o senhor Ministro José Honório. Faz favor. Obrigadu. Ha'u-nia hakru'uk ba órgaun soberanu haat ne'ebé maka prezente iha ne'e. Ha'u-nia hakru'uk ba Komandante Jerál F-FDTL, Komandante Jerál PNTL, ho ninia estrutura tomak, Prezidente PAM Munisípiu i Prezidente PAM sira hosi munisípiu seluk ne'ebé prezente iha ne'e, distintus deputadus, embaixadór sira ne'ebé mak prezente iha ne'e, korpu diplomátiku, família, kolega, parentes hotu ne'ebé maka prezente iha ne'e. Reverendu padres, reverenda madres ne'ebé mak prezente iha ne'e. I kolega no amigus sira hotu. Ho laran susar no neon badi'an tebes, ha'u lori Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura nia naran hakarak hato'o lia-menon ruma i fahe malu ba Sua Exelénsia Ministru Ensinu Superiór, José Honório da Costa Pereira Jerónimo, ou kódigu Lobadara. Mak toban, Señór Ministru, Ita-Boot husik ami hanesan anin ida, huu nonook de'it, ami la haree, ami la rona, no ami la sente. Hanesan loos, manu makikit metan, mai na'ok subar-subar, manu oan kmaus, iha ami-nia uma leet. Hodi semo lakon. Lakon tebes duni. Halo ami la haree, tan nakukun, hafalun metin ami-nia matan. Lakon ida-ne'e, husik hela mamuk boot ida ba dirijente sira, funsionáriu hotu, no asesór sira, ne'ebé loroloron servisu no haksolok hamutuk ho Sua Exelénsia Señór Ministru. Sua Exelénsia simu tiha tomada de pose nu'udar Ministru Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023. Hahú husi loron dahuluk ne'ebé nia tama iha ministériu, nia hatudu sentidu misaun boot ida. Sempre tau interese nasionál no dezenvolvimentu ensinu superiór iha sentru ba nia asaun sira. Ohin, ita la hanoin de'it nia nu'udar titulár ba kargu polítiku ida. Maibé ita hanoin liuliu nia nu'udar ema umanu ida. Ita hanoin fali kona-ba ninia umanidade, simplisidade, halo relasaun di'ak tebes ho hotu, funsionáriu no kolaboradór sira iha ministériu nian. Ninia lideransa hakbesik an tebes ba ema hotu. Nakloke ba ema sé-sé de'it hodi halo ambiente servisu ida nakonu ho haksolok no motivasaun. Nia sempre dada lia no rona ema hotu iha ministériu, dirijente sira, funsionáriu, asesór sira, no ema hirak ne'ebé halo vizita ba mai iha ministériu. Nia gosta rona preokupasaun hotu husi ninia kolaboradór sira, komprende difikuldade sira, no ajuda buka solusaun sira ho forma empatia no sentidu justisa. Ninia disponibilidade ba ema seluk husik hela marka ida kle'an tebes ba ema hirak ne'ebé hetan tiha priviléjiu hodi servisu hamutuk ho nia. Iha ninia mandatu tomak, hetan tiha progresu importante sira iha setór ensinu superiór, siénsia no kultura. Ho nia lideransa, alkansa tiha rezultadu hirak ne'ebé tuirmai. Aprovasaun Lei Baze Ensinu Superiór. Harii Institutu Politékniku Betano. Transformasaun Eskola ETSI ba Eskola Superiór ba Investigasaun no Estudu Kafé iha Gleno, Ermera. Hahú prosesu ba instalasaun Escola Superior de Hotelaria no Turismo iha Lospalos. Kria no funsionamentu Komisaun Koordenadora Universitária no Institutu Superiór sira, ou KUIS, inklui hala'o estudu diagnóstiku ba setór ensinu superiór no ba kapasidade korpu dosente sira-nian ne'ebé importante tebes hodi hadi'a kualidade ensinu superiór iha futuru. Alterasaun ba Sistema Nasionál Kualifikasaun, ou SNQ, no Kurríkulu Padraun Nasionál, CPN. Aprovasaun Estatutu Foun UNTL. Aprovasaun projetu konstrusaun edifísiu foun sira ba Institutu Politékniku Timor-Leste iha Betano no edifísiu ministériu nian. Implementasaun subvensoens públikas hodi fó apoiu ba instituisaun ensinu superiór. Lansamentu Eskola Superiór Raiz parseria ho UCT, Universidade Katólika Timorense. Hahú programa MBBS iha área medisina, parseiru husi rai-li'ur no UCT, atu bele prepara ema timoroan sira, no mós ema internasionál sira iha área medisina nian ho kualidade tuir kurríkulu ne'ebé ajustadu ho mundu internasionál, liuliu iha ASEAN. Partisipasaun ativu iha prosesu adezaun Timor-Leste nian ba ASEAN. Ho partisipasaun iha reuniaun importante oioin iha prosesu ida-ne'e. Hametin formasaun lian portugés ba dosente sira husi instituisaun ensinu superiór privadu, no ba funsionáriu sira iha ministériu rasik. Mak toban Señór Ministru hanesan líder jerasaun foun ne'ebé sempre defende lian portugés nu'udar lian ofisiál no lian instrusaun prinsipál iha sistema edukativa hamutuk ho Tetun, liuliu iha ensinu superiór. Hametin programa atribuisaun bolsa estudu ba dosente sira husi ensinu superiór privadu hodi kontinua estudu iha nivel mestradu no doutoramentu iha país CPLP sira, liuliu Portugal ho Brazil. Hametin kooperasaun internasionál liuhosi asinatura memorandum entendimentu oioin no atribuisaun bolsa estudu sira ba estudante timoroan hotu. Rezultadu Ministru José Honório nian ne'ebé husik hela mai ita no sei fó rezultadu di'ak iha futuru. Maibé memória di'ak liu husi hirak ne'e mak ita sei hanoin beibeik nia nu'udar ema di'ak ida. Dedikasaun di'ak tebes ba servisu públiku no hakarak tebes atu ema seluk moris di'ak no